Mejuah-juah kekelengen kami perpulungen ni Tuhan Yesus Kristus, teman senina, nande kami Moria GBKP, i ja pe kita ringan i bas paksa enda. Ngarap kami kita lit bas keadaan mejuah-juah, sehat-sehat, ntah pe lit si bangger, Dibata si masu-masu tambar man banta kerina gelah mejuah-juah sehat kita kerina. Rikutken situasinta genduari enda, langa bo banci kita pulung bagi biasana, e maka i bas BPP Moria ibabai kami denga arah media enda. Amin sebagian teman-temanta enggo mungkin banci make virtual. PA-nta Minggu tanggal 3 seh tanggal 9 Mei 2020, e me bagi si enggo isikapken Surat Rasul Paulus man Timotius si pemena, bindu 2 ayat 8 seh ayat 15. Iogeken kami i jenda nari 1 Timotius 2 ayat 8 seh 15 bagenda nina, "Sura-surangku gelah kerina dilaki amin i ja pe ertoto min man Dibata. Kerina min erkemalangen man Dibata janah ertoto ngelipat tanna, alu la lit i bas ia ate nembeh ras perubaten. Bage pe si diberu. Mehamat dingen mehuli min peruisna. Potongen bukna sederhana saja, ola make perhiasen emas ntah mutiara ntah paken-paken si meherga. Tapi cidahkenlah perbahanen si mehuli, si sentudu ras sekalak diberu si ngaku maka ia nembah man Dibata. Diberu arus lajar alu megi-megi saja, ola njabapi. La ateku senang diberu ngajar ntah pe erkuasa nandangi dilaki, ia arus sinik-sinik saja. Sebab Adam nge lebe ijadiken Dibata e maka Hawa. Janah labo Adam si kena tipu, tapi diberu e nge, janah ia nge si ngelanggar pedah Dibata. Tapi sekalak diberu selamat nge arah ia mupus, adi tutus atena erkiniteken, erkeleng ate dingen nggeluh badia, janah mehamat." Ya, seh i jenda kata enda. Tangkas, Rasul Paulus tetap ngarak-ngarak Timotius i bas pelayan-pelayanan si ilakokenna. Pada waktu si khususna surat si pemena isehken Rasul Paulus man Timotius, enda erkiteken enggo turah pengajaren-pengajaren si papa i tengah-tengah perpulungen, ape ka enggo ercampur pemahamen suku, arah Jahudi, Junani, ntah pe masyarakat si muncul i bas pada waktu si. Ate Rasul Paulus gelah Timotius banci njaga kemurnin kekristenen pada waktu si. E maka rikutken teks enda ipedahina enda situasi kebaktin i bas perpulungen. Uga sikap dilaki, uga diberu. Dilaki cenderung ibabai ku bas nggeluh ertoto, ngelipat tan, ertoto man Dibata. Janah i bas ertoto e dem kemalangen man Dibata dingen la lit i bas pusuhna sitik pe ate nembeh ras perubaten. Artina i je Rasul Paulus menekankan kesucian hidup. Man diberu enda cenderung ku bas sikap ngerana, peruis, encibalken dirina i tengah-tengah perpulungen, bage me Rasul Paulus menekanken man diberu. Tangkas teridah arah teks enda kental kal patriarkina. Pada waktu si, status diberu, kecibal diberu i tengah-tengah masyarakat banci sibagi ku bas telu hal. Si pertama, masyarakat Jahudi. Jelas, Jahudi membedaken dilaki ras diberu, khususna diberu dianggap sebagai kelas dua, benda, milik. Dikune langa erjabu milik bapana, dikune erjabu si kerajangen perbulangenna, dikune enggo mbalu anakna si dilaki. Bage me diberu. Maka kalak Jahudi lit nge pertotonna. Terima kasih Tuhan, bujur Tuhan, erkiteken la aku ipu tubuhndu sebagai sekalak diberu. Bagem diberu i bas ia. Si peduaken masyarakat Junani. Sieteh Timotius nandena Jahudi, bapana Junani. I bas masyarakat Junani diberu lit dua kelas. Kelas menengah ke bawah, di rumah saja, la sindohi situasina ras kalak Jahudi. Tapi menengah ke atas, ia enggo banci ndarat tampil la ngenca domestik tapi ku publik. Bagem pada waktu si e. Si peteluken i bas kekristenen enggo ngaloken diberu termasuk beribadah bersama. Tapi engkai maka bage isuratken Rasul Paulus, anak sinin bas teks si deban Rasul Paulus enggo ngidah diberu setara ras dilaki. Enda sioge bas Galatia 3 ayat 28, la ngenca status kalak Jahudi ras la kalak Jahudi seri i adepen Dibata, tuan ntah pe kalak bebas ras budak, termasuk dilaki ras diberu. Seri, kerina enggo itebus Yesus Kristus jadi anak-anak Dibata, ngaloken hak selaku ahli waris Dibata. Teks tidak pernah terlepas dari konteks. Teks enda, kata si isehken Paulus, mbelin iketenna hubungenna ras konteks masyarakat pada waktu si e, khususna i kota Korinti ras Epesus. I kota Korinti lit kuil Dewi Afrodit, si ribuan imam perempuan je, tapi melegalkan prostitusi, tapi pelacuran suci. Berngi ndarat njajar-jajarken dirina, menggoda. Em si jadi, i Epesus lit kuil Dewi Diana, si i je imamna ikataken Melise, si ikataken gelari kawanan lebah, si seri perbahanenna ras imam-imam si i Korinti. Jadi, alu bengketna diberu ku bas kebaktin setara ras dilaki, lit kesan bahwasanya kekristenan mengadopsi, melegalken, tah pe melindungi diberu-diberu si berprofesi sebagai imam dan melakukan pelacuran suci. Em si jadi, em pengakap. E maka Paulus mencoba menekankan sikap perempuan di ibadah-ibadah, khususna penampilan. Penampilan sederhana, tidak menggoda bagi diberu-diberu imam-imam i bas kuil-kuil enda ndai. Peruisndu, aksesorisndu, pengeranandu, bagem si ikataken. Janah si jelas, cidahken bandu selaku kalak si nembah man Dibata alu tutus atena, erkiniteken, erkeleng ate dingen nggeluh badia, janah mehamat, nggeluh badia. La bali ras diberu-diberu si i bas kuil-kuil ndai. Berbeda perempuan di gereja, perempuan di perpulungen ras diberu si lit i darat perpulungen. Em ate Rasul Paulus itekankenna kesucian. Termasuk la ngenca man diberu di luar perpulungen enda, tetapi pe termasuk man dilaki bas perpulungen. Kesucian, karena mereka merasa dirinya suci dengan mengatakan bahwa diberu me si pemenana ngelanggar pedah Dibata, si erdosa. Ate Rasul Paulus, kerina manusia tandaina min, etehna min bana selaku kalak si perdosa. Em arah teks enda. Sikap hidup, etika, em latar belakang, em konteks si jadi si melatar belakangi teks enda isingetken Rasul Paulus. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, rikutken bahan PA-nta, fokus kita ku bas ayat 9 soal peruis, penampilan, khususna kita Moria. Peruis si mehamat ras mehuli, e me tema PA-nta i bas minggu enda. Sope seh ku je, sigari-gari kentisik. Sejak kapan manusia berpakaian, make uis? Tangtangna Dibata njadiken doni ras isina, termasuk manusia i je, manusia masih original, tanpa pakaian. Tapi kenca manusia, Adam ras Hawa, ipanna buah batang kayu si ilarang Dibata, i je minter itehna mela. Kejadin 3 ayat 7, mintes medak matana duana, janah igejapna maka manjang-anjang ia, e maka isemitna bulung ara jadi gonjena. Ipanna buah e itehsa mela. Terdauhen, mbiar ia ketika Allah memanggil, "I ja kam, Adam ras Hawa? I ja kam? Mbiar kami, mela kami." Nca jenari me makana Dibata ngataken man Adam, "Latih kam, engkeris panas kam, erdahin mengelola tanah guna encukupken kebutuhanndu." Bage pe man tanah, man Hawa ras sideban-sidebanna, i je me imulai kebudayaan mengolah tanah, termasuk Dibata nguisi manusia. Kejadin 3 ayat 21 sioge. Kenca bage ibahan Tuhan Dibata uis i bas kulit rubia-rubia nari man Adam ras Hawa, jenari ipakekenna e man bana duana. Ertina meherga kal manusia enda i adepen Dibata. La pediat Dibata ia ndarami uisna, rukur, tapi Allah sendiri erbahan uis i bas kulit rubia-rubia nari, iuisina Adam ras Hawa. Ilindungina dari rasa malu dan dari situasi panas dan dingin. E me tangtangna manusia ruis. Selanjutna, perkembangan zaman ku zaman dan peradaban mengubah uis e dengan banyak mode. Tiap suku budaya memiliki pakaian khas daerahnya, termasuk kalak Karo pe, adi nai rambit das me. Uis adatta, uga erjabu ras si deban-si debanna, lit ciri khas budaya-budaya lit kerinana. Tapi si jelas, i bas zaman genduari e la terbedaken apai kalak Karo, apai suku enda, apai bangsa si enda, sebab hampir seragam cara berpakaianta. La jauh beda dengan globalisasi enda. Kai ateta si tekanken i jenda rikutken uis enda? Uis la sekedar pakaian penutup tubuh, melindungi daging kulanta. Tapi lebih asa si e enggo jadi tren dan mode dan juga bisnis. Banci siidah perkembangan model, uga para desainer mencari model-model dengan bahan baju, variasi harga, warna, model, dan lain sebagainya. Para desainer mencari apa yang ngetren dan kai si disukai masyarakat. Khususnya kita diberu dengan berbagai macam model baju-bajunta. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, ya, adi siperdiateken rikutken tren enda ndai, pasti kita selalu mencari tren warna apa tahun ini. Si mencari biru, biru kai, biru toska, biru elektrik, warna hijau, hijau kai, hijau botol, avocado, mungkin juga warna kuning, kuning gading, kuning busuk, atau kuning emas. Bage me. Dari segi warna saja, langa dari segi bahan kain, variasi harga ninta ndai, termasuk dari mode. Coba sibayangken lebe i tengah-tengah kegeluhenta. Bisnis, uga para pebisnis menawarkan dengan segala modelnya, dengan segala bahannya, dengan kenyamanan dan lain sebagainya. Em kita. Jadi la salah kita mencari model berpakaian dengan variasi jenis kain, harga, dan lain sebagainya. Tapi ingat, ula jadi korban mode, ntah sape jadi perempuan-perempuan Moria-Moria si konsumtif. Kerina lit ateta. Uga perkembangan minter ateta lit. Sebab si ipesanken rikutken teks enda, si penting man banta selaku kalak si erkiniteken, e me kesederhanaan, peruis si mehuli, mehamat, metunggung. Unsur-unsur e lit kerinana min bas kita, i bas nukur uis, make uis, ntah erbahan model pakeanta. Mehuli, mehamat, metunggung, la ceda ukur kalak. La ilat ukur kalak, bagem sura-sura. Walaupun itu hak kita, secara manusia kita punya hak ajasi uga ateta peruista. Tapi selaku orang Kristen, selaku kalak Karo khususna ntah hidup di budaya konteks jamanta, ipersingeti man banta. Gelahna perlu sijaga etika-etika berpakaian. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, teks enda mpersingeti kita. Bagi si kataken 1 Petrus 3 ayat 4, i jenda pe isingetken. Cidahkenlah perbahanenndu si mehuli, sentudu ras kalak si ngaku ia ersembah man Dibata. Kinijilen e arah perbahanenta, arah pusuhta nari. Walaupun mbelin pengaruh penampilanta, la salah. Tapi inget, dari dalam. I je me si metunggung, si mehamat, si mehuli ndai. Megati lit belas-belas ola saltum nina bage. Salah kostum. Salah kostum enda ngatakenca makana la bas inganna si pake. Secara umum la pe tertulis, sieteh nge. Ya, adina ku kolam renang, baju berenang lah. Kalau jogging olahraga, baju olahraga lah. Adina ku gereja, baju si mehamat, si ngena ate Dibata, si nyaman orang melihatnya, tambah keriahen kalak si deban. Adi ku kerja-kerja pe, nen tegunta. Sukut kita, kalimbubu kita, ntah anak beru kita, uga ka metunggung guna ngelai ras si debanna, pakaian si sikap. Uga si idah. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, endam ipersingeti kita rikutken tujun, gelah Moria meteh maka lit nge aturen kerna kehamaten ras kiniulin i bas peruis. Etika berpakaian. Masyarakatta lit si secara umum, beginilah kita ncibalken dirinta, make uista. Makeken uis alu mehamat dingen mehuli. Endam si iajuk kita, Moria. Uga bas peruista. Uga sedekah enda. Arah bahan PA enda tole kita mengevaluasi kari. Uga penampilanku sedekah enda. Rikutken teks enda, mehamat, metunggung, dem keleng ate, badia, ras si deban-si debanna. Em si ipersingeti man banta. Jadi arah minggu enda pe, metode PA-nta ceramah, banci saja dengan situasi enda langa banci sibahan ceramah. Ntah sampe si enggo banci alu ceramah secara web, banci lakokenndu, si langa pe banci enda jadi evaluasi man banta. Enggo nge bage peruista sedekah enda? Uga kira-kira peruista sedekah enda? Sievaluasi, situlihken ku pudi kentisik. Enggo nge metunggung, enggo nge mehuli, enggo nge mehamat, enggo nge sikap, senang dipandang orang lain, kita pe nyaman makesa, senang hatita, terlebih-lebih meriah ukur Dibata ngidah penampilan-penampilanta. Sievaluasi. Janahna dikune langa mari sipesikap, adi enggo mari sipertahanken. Janah i bas paksa enda pe kekelengen Tuhan Yesus Kristus jadi perenungen man banta. Ncar PA kari umpamana, mari sebentar kita buka lemari kita. Sinen pakaian yang ada di lemari itu. Tahun piga nge enda, uga nge modelna marenda. Banci sidah perkembangan modelna pe dari baju-bajunta. Uga enggo boina. Mungkin je pe perlu siseleksi, sipilah. Enda enggo banci kuendesken, kusumbangken, ntah kubereken man kalak si lebih membutuhkan. Labo terpake kita kerina umpamana. Sipilah ka. Cocok denga nge enda ntah la. Mungkin kentisik, karena siinget, yes, 20 tah 30 tahun si enggo lepas, baju brokat kebaya, la ipuring, la ipuring, tembus pandang ku bas. Pada zamannya dulu memang seperti itu, tapi perkembangan zaman, genduari enggo ka kuga. Mungkin 10-20 tahun yang akan datang, kuga ka model ras si deban-si debanna. Adalah hasil kreativitas pikiran dan cipta manusia. Tapi i bas si e kerina tetap ateta mpertimbangken. Erbahan kai pe, i bas bajunta, peruista, mari nilai-nilai etika Kristen, nilai-nilai budayanta tetap siperhatiken. Metunggung, mehuli, mehamat. Jadi, bage me bahan PA-nta i bas minggu enda, mpersingeti kita, mengevaluasi kita, ngenehen tole ku dirinta, uga peruista sedekah enda. Janah e kerina kembali jadi pujin kemulian man Dibata. E penembahenta man Dibata. Uga kita ngergaken daging kulanta selaku tinepa Dibata,